Rosul sallallahu alaihi wasallam ekkán ekkán cíkai diyé. Tóile aziya الحديث الخامس والخمسون بعد المائتين, 255 lombor hádis. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما, Hozorot Umoror fua Abdullah, bicí boro alim. Sairgúa boro boro abadila tákkil, sairgúa Abdullah. Boro boro abadila ól, okkú bocór kinare, ziíne niki dinoré bicí hídmot gorí giyé. Héntu bútottu Hozorot Umoror fua Abdullah, Abdullah ibne Umor. Bicí bála tákkil, bicí ador tákkil Rosul sallallahu alaihi wasallam olla. Háb deikké ekmatro, háb deikké, háb gán haré buzáiye, boinoré buzáiye Háfsaré. Háfsa októ ibát Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi. Tóile Háfsaré zeéñtte niki buzáiye, Háfsaye hotágan Rosul sallallahu alaihi wasallamoré buzáiye. Tóile nobiye hábor tafsir gorédde, "إن عبد الله رجل صالح." Ya Allah. Endilla gobo, hoódde Abdullah tuáñr bái, uggúa bála manúic. Ratiya namazor hefazot gorédde óile bicí bála manúic. لو كان يقوم من الليل. Hédin baade lóti Abdullah ibne Umar en honó ek rait tahajjudor namaz eri no de. Hozorot Anas ibne Malik en hábot dekédde, Hozorot Abdullah ibne Umare gúmor mazé házur hár. Gúmot házur hár. Hone dekédde? Anase. Tóile binna tam faiyarar Anase siçí lekédde, "Ya Abdullah ibne Umar, añí hábot dekkí de giyé de ratiya, tuñí házur hoór." وذلك حلاوة الإيمان. Tuñí imanor moza lot faiyó. Ó bái, kúckhobori lo, tuñí imanor moza lot faiyó. Házu hoódde gúmot deikké, tofsir gorédde, tuñí imanor moza lot faiyó, halawatul iman lot faiyó. هذا هو عبد الله بن عمر. Abdullah ibne Umaroré, zeéñtte niki Umaroré, Hozorot Umare hábot dekédde, uggúa rata kuráye Hozorot Umaroré kút maijjé, ek mottó, dui mottó, tin mottó. Uggúa rata kuráye kút maijjé. Tam faiyarar Hozorot Asma binte Umaisottú tofsir saiyé. Allah, endilla hodún manúic ókkol tákkille tofsiror mazé bicí bála. ومنهم أسماء بنت عميس, étella tofsir bana morotfuainde goré de no, ahyanan maiyafuainde goré. Asma binte Umais ibáye Hozorot Umarolla tofsir gorédde, hoódde, "Ya Umar, tuáñr hólifa tuñí yalóti banai félo, tuñí tin din baade tuáñre súri maribó, uggúa Ajomor decór maincé, bedini maincé, Ajomor manúic uggúaye, bedini manúic uggúaye tuáñre súri maribó, tuñí cóhid ói zaiba goi, tóile tuáñr hólifa tuñí banai félo." Keén hoó billahi? إيش رأيكم بهذا التفسير؟ تفسير عجيب. Ó fi'lan, tin din baade e Majusi Abu Lu'lu'a ite, Farisor Abu Lu'lu'a ite, Irani ókkole taré sóudagor aijjó talla ki ki banaiyén. E Abu Lu'lu'aye Majusi itare Modinar mazé thekcó dita aijjé de bedini Majusi ite, fozoror namazor mazé zaiyóre, Hozorot Umare nuáz forer ite súri loi zaiyér. Hozza bade ke no fangorin. Toi nuázor mazé aiyóre, súri maijjé, fisóttu aiyóre, mari baade taré zeddé niki maincé dóitto aiccé, tar kinte súri hái mori giyói. Toi añáre no dórak. Bic diya súri. Zeén tofsir goijjé héndilla. Tóile zeéñtte niki súri hái biúñc ói giyói. Húñc óiyore ar foóila sual. Maincé fozoror namaz foijjé né? Ya Allah. Hé woktot hún zore raijjó ban diyé dé, uggúa hoccá fua, Ansari fua, zeéñtte niki ziyarot goittó aiccé, fuawáttu hoósse surár. Hozorot Umore mori zaitó saádde yíala fuawáre hoódde, "Ay bunayya, ó futuinna, irfa' min thawbik, ekkána gorí hoor uor mikká tul. Fa innahu anqa li thawbik wa arda li rabbik." Tuáñr hoorolla yó sáf bicí óibo, tuáñr Allah yó razi bicí óibo. Ya Allah. Honó zejjeçá inin? E hála eçé kiyán honó hoiyé nin? La. Amirul Muminin Umar, irfa' min thawbik, ekkána gorí tul sána. Fa innahu anqa li thawbik, tuáñr bazulla sáf bicí. Wa arda li rabbik, tuáñr Allah razi óibo. Októ ibát Hozorot Umorer matá diyé dé norom zagat, norom mikká, balucor dilla mikká laiggé. Saádde honnúa, e fua Abdullah iín ran diyaré baforé ranor mazé matá uwá diya báiye. Hoódde, ó fut, añár ekkána hídmot gossá na. Ó bazi, ki goittám? Hoódde, rannán loi féla, aññí hailla meçi zaiyum boi, aijja lóti meçir mazé matá diyaré adot ók. Aññí hoddúror manúic de, añár kodor hondilla de, aññí siníbolla, añár matá meçit de. Haza huwa Umar radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattabore e Farisor maincé, Iranor maincé keéngorí ador goríbo. Tóile hé woktot sahaba ól beggúne mili hoódde, "Ya Amiral Muminin, tuáñr zohóm bicí doro, boro, bic diya súri, tóile tuáñr fua Abdallare tuñí baade hólifa banaibálla añára razi." Usmanó razi, Aliyó razi, boro boro sahaba ól razi. E Abdullah ibn Umar hádis ruwayat goré de íba, Abdullah ibn Umar. Tuáñr fuare hókumot tuñí gosái do, tuñí baade tuáñr fua hólifa bonibálla, tuáñr fua Amiral Muminin bonibálla. Tóile Hozorot Umore hoódde, Umoror gucthíttu uggúa ekzon ón kafi. Ya Allah, nizor fualla, maincé ehón nizor fuare baccá banaibálla boliyaré duniyai dóngco gorí félar. Bainama Umar ibn al-Khattabor fuare manúic beggúne bano buli hoiyér ar Hozorot Umore hoódde, aññí ekkán rasta ektiyar goijjúm. Daiman Hozorot Umar daiman rasta honnán ektiyar goittó, yáni noiya noiya rasta ól fosón goittó. Hoódde añár agottú duwá manúic guzori giyói. Uggúa maincé ektiyar nodiyaré giyói, zibá Rosúl sallallahu alaihi wasallam. Ar uggúa maincé ektiyar gorí di giyói, zibá Abu Bokkor, Abu Bokkore Umarore diyaré giyói. Tóile aññí yiáno nogoríyum, uáno nogoríyum. Sówa manúic, asharal mubasharin bil jannar bútore ar sówa manúic baki asé. Ziínor uore Allar nobi razi tákkil, ziínore jonnotor bocárot diyé, sózon iínore ekkán góror mazé rakí diba, gór yían furuce gíri dóriba. 3 dinor bútore ítarattú ettefak ói foribó, uggúa manúic tarár bútore musolmanor uore hólifa bonibálla, Amiral Muminin bonibálla. 3 dinor bútore tará ettefak no óde óile fulice ítara sózon beggúnore haçi felaibó. Ba tuáñra bút gorí